Tuni in chi award day ahin, award day na. Cha hin KSOD ten nei hin geldoh jeh uvin jong nangho chunga dehset in kipa thu kahin seiyin. Injo in jong amasanga ho khat le ni in jong aseiyin. Delhi mun ahin, Inpi ahin, houbung lang ahin, chule student ati ti ngai le chun KSO ho hi nangho nahiuvin, chule nute langa ati ti ngai le KZ hi hin. Eiho hi thakhat na hi hung dingkhom jinga, hung chi jing ihiuvin. Tuni chanin mi hung dingkhom uvin, mabana jong idinkhom diu kakinepna ahin. Chule adehset in KSOD na, KSO in jua D tile Delhi hilou, adih chat te ti tau te na, an ngai kasa thou in jong chu. Paojakhup le aloi ho ti jing eng katin. Ajeh chu executive ho hi abonchan jong amin kahe deh poi. PJK kei hin le Paocha tia bou kakou ji hin. Paocha le aloi ho in kum ni, kum thum sung ahilou ahile, kum ni chunga gal le tol in nei sung uva, KSOD te in napanlah dan ho, mite ho jouse mu thei in aumin, hiche jeh hin, tuni hin Delhi a KSO akiti teng ahile, mi jouse in ikithangatpi uvin, ikineppi uvin, ikisonpi uvin. Delhi mun seh seh ahilou, eimi society sung kiti ho jouse ahin chu hi aumin ahile, keima ken jong kakisonpi mama jengin, kalungthim a kakithangatpi mama jeng uvin. Paocha hi in, aloi, atohkhompi executive ho jouse, Lalboi, chule Mamang, Kerry, aboncha Kevin, Nick, adehset in numei langa Chingnu, Ngangai na, Neopi, Neopi jong hi fel mong mong hin, kapachat mong mong hin, langa khun Nick Go na, Go Go jong ahin. Keiho venga patoi na. Kaveng mi ho jong. Napanlah nau kahet jeh a kasei hi na, thengset in. Chate naote ho hi, napanlah nau hi, anasa mong mong in ahile. Kapachat mong mong nahiuvin ahi. Anina a kasei nom hi, student nahiuvin, natoh hol lai jong na um uvin chule, lekha sim lai jong na um uvin. Tuni hin mi vang chu themkhat alhom e ti thei u hin, ahivangin khoh deh pon na. Social media khang ahi jeh chun, khonung jong le ini ngai diuva kadei chu. Cha le naote hon, ikonna ipenna jong ihet u ngai, isuhmil lou diu ti hi kan tepna nom nahiuvin. Delhi mun a imu uvin, Delhi mun hi big city na. Big city hi jeh chun big distraction jong tamtah um thei hin. Inu ipan, in langa, nanu napa te, hinge Delhi mun a, nu le pa toh umkhom jong tamtah um nauvin atin, ahivangin atamjo hi, mun chom chom a pat na hunga, themjil ding toh, themjil hol le, chule natoh hol a hung nahi jeh u chun, nahung konna ahilouva ahile nanu napa hon. Hinge nanu napa in namu ponte, Delhi mun a ipi nabol ham, ipi nasei ham ti koima nahet lou mai thei in, ahivangin, niseh a nachunga nave jing, naching jing chu Pathen ahin, Pathen nageldoh jing u angai in, nakichat jing u angai in. Tuni in thilse nabol chu, nanu napa namu lou mai thei hin, ahivangin Pathen in namu e ti hi nageldoh jing diuvin jong kahin temin. Itoh ithamna ho jouse a hi, pontho tah a ipan diu, thudih tah a ipan diu ti jong hi kahin tem nom kit uvin e. In langa nanu napa te ho khu, nasopi u nanao te ho khu, nu le pa neilou jong i um mai thei u, um jong i um mai thei u hin. Jingkal nilhah a, loneiya, losang te vang chun, akhoh behseh pon tin ahivanga, jingkal nilhah a, neh le chah kihol thu a, sum le pai hin khola nahin thot u ahin, chejong khu nasuhmil lou diu hin. Delhi mun a nahung uva, kum li, kum nga, kum nga na um jou phat u le, ima lou thei a in lang nakile lou diuvin katem nom uvin na. Nahung a, nahung uva ahile tahsa nu, tahsa pa tiuvin lang, nakha pat uvin lang, hapin pang uvin kati nom e. Kihambolna tilouvin lolhinna umpoi ti hi suhmil lou diu ahi kati na, naote ho. Thengset a katep nahiuvin, natohna a jong, imel u achomin, natong hon jong ihet diu ahin. Mite khu noise tah a ibol diu ahi. Itohna uva pao jong ithem pouvin, ajeh chu gampam a kium ahi, gampam kiti henlang hile sapte gam ahilou jeh chun India sung nana chun kolpao chu adarkar mama jengin, kolpao nahet lou jeh uva mi jat khat in jong natohna u nanoise mai thei u hin. Hijongle akhoh poi. Kineosah uvin lang, thoh hat phot phot uvin kati. Natohna jong, natoh teng uva ahile, mun khat, mun khat na mun chom a kikhel lele ti ho jong bol hih uvin. at least minimum 1 month, kate 1 year beh natong uvin lang, experience hoitah tah kila uvin lang hin. Natohna uva khu ipi ham, new thing nalan thei u lan uvin kati nom. Chule lekha sim hon jong. Delhi a hin, a imu nom ding le, ase nom dinga chu, setna beina pen mun ahin, ihet u ahin. Hijeh chun hiche ho jouse khu self discipline nanei u ngai e kati nom e. Self discipline, self motivation nang, nangma le nangma time management nathip u ngai. Phone ichoi soh kei uvin. Phone na jong hi distraction behseh pou te kati nom e. Natonga ho chun natoh pet u le vang neilou din. Lekha sima hung hon vang athengsel in phone ahin. Henge reel, khangthah te bou kati poi, nu le pa te jong ahin. Reel ho khu iga vet pam a, YouTube khu ivet pam, ei jong phat chi lam ana kihelou hin na. Pung ni pung thum khu leng mang jal ji hin. Hiche khu ikilah mangsah lou diu ahi kati nom. Timing limit ikisem ding u, time management. Self discipline kati nalai tah hi kimelchih u hitin. Self discipline nei u hitin. Time management them u hitin, thil phalou a konin kidalse u hitin. Itoh ibolna houva. Khapat pumin hahsa tat to nan lang hijongle. Kolte khu imu u hin na. Min itobanga noise tah a bol a, ipi tham khat abol jongle. Sir, sir, sir ati uva, mi kianga khurum uva. Aphatchomna ding ahi phot na le pang u ahi. Hiche tobang khun pang thei u te kati. Hiche thengna khun lolhinna jong ichan diu. Pathen, akihambol te le, akhat te ho jouse hi Pathen in lolhinna pe e ti jong kasei nom in ahi. Hichan chu kahin tilkhouna a kahin sei hin. Itohna uva thaset. Eimi ho hi, ihina mong mong u hi ipi ham ti ahile hin. Thil khat ibol uva ahile, ithaose pei pei, chomkhat jou le, kichim pei pei, thil thah kibol nom pei pei ti hi. Ken jong kanei, nahon jong nanei diu hin. Ijin chu ithisan uva um ahin na. Hiche hi pailhau hitin. Ibol itoh pen u chu neo hen lang len jongle, hiche chu tuchah khen pang u hitin, hiche chu profession nei u hitin, chepiu hite kati a kan tep nom diu ve khangthah te ho. Adehset in tu chunga executive lui ho jouse, nachung cheh uva avel avel in kipa thu kasei in, nangho jal a hi tuni a hi Delhi ahilou vai le, Delhi te hi nasatah a min eitousang u hin. Pau Jacob le loi ho jouse, kan kipapi mama uvin, KZ min in thilpeh kapeh nom uvin, sum le pai vang kanei pouvin, PJK le executive ho jouse nahung theidoh uva le stage langa hung uvin lang, chulanga, khat, Kikim le Marina, Lhingboi jong o, langa, ho sese khum tin, kipa thilpeh neo khat kapeh nom uvin, hiche hi lungset tah in, ngailut tah in neisanpeh uvin lang, hiche pon, nam pon ahin, hiche nam pon hi kapeh nom uvin, hiche kapeh lai sung seuva namu jing teng uva ahile, KZ te, nanu te ho, na u te hovin, kadinpi jing uvin, kahin taopi jing uve, ti chu nahet, nageldoh jing nadiuva kahin peh nahiuve. Kipa min na, amaho jouse hi executive lui ho ahiuvin. Athah ho jong amaho sanga hi hapia nahung pan diuvin kahin temkop uvin. Mabana jong namna hapia itoh khom kit dingu, Delhi te sangtah a ikidop sang diu ahi, chule Kuki nam jong phang sangpia idop sang diu ahi ti jong kahin sei nom e. Kakipah e.